Croeso cynnes i chi gyd. Heddiw dwi gyda Esyst Sears. Mae hi un o'r menywod sydd wedi cymryd rhan yn fy ymchwil. Ymchwil sy'n dilyn profiadau menywod y Wal Goch, sy'n dilyn tîm cenedlaethol pêl-droed y dynion yng Nghymru. Mae hi wedi cymryd rhan yn fy ymchwil sy'n eisiau cael wybodaeth am profiadau y merched sy'n dilyn y tîm cenedlaethol. Ac wi wedi siarad â 17 o merched sydd wedi teithio i Ffrainc yn ystod Euros yn 2016. A gyda Wal Goch, Expor Wal Goch ac Amgueddfa Pêl-droed Cymru, ni'n mynd i creu fideo o storiau yma i dathlu ein haf gorau yn fy mywyd ac am rai o bobl eraill hefyd. Felly, dwi'n mynd i siarad â Esyst heddiw cyn diwrnod Sporting Heritage sy'n dathlu 30 Medi y flwyddyn yma. A dwi'n mynd i gofyn iddi rai o ei profiadau yn ystod Euros yn 2016. A felly, Esyll, os chi'n gallu siarad tipyn bach am eich profiadau chi yn Ffrainc, os gwelwch yn dda? Felly, yn 2016 oedd yn ferchu, oedd hi'n bron yn 2 oed ac o'n i'n disgwyl. Felly, o'n i'n disgwyl ers tua 5 mis. Oedd yn amlwg bod fi'n disgwyl. A wy'n cofio, fy ngŵr i yn Saes hefyd, felly wy'n cofio trio perswadio fe y dylen ni fynd i Ffrainc, achos bod hyn byth wedi digwydd i ni o'r blaen. Falle wneith e byth digwydd eto, a diolch byth nath e gytuno bod ni'n gallu mynd. A wy'n cofio teithio, athyn ni ar y fferi, nathon ni fynd â car gyda ni. So ni'n meddwl bydde teithio mewn car yn haws, achos bod plentyn gyda ni. Nath hi jyst wylio lot o Peppa yr holl amser. Peppa yn Gymraeg, Ffrangeg a Gwyddeleg. So ie, oedd e'n amser eitha stressful i deithio gyda plentyn mor fach yn enwedig o amgylch Ffrainc dros gyfnod eitha hir o amser, ac o'n i'n blino lot hefyd, a dim lot o mynedd. Ond profiadau, o edrych nôl, profiadau da ar y cyfan, fel oedd yn ferchu. O'n i wedi bod yn mynd â hi rhai o'r gemau gartref yng Nghaerdydd cyn yr Euros, beth bynnag. Felly oedd hi'n gyfarwydd iawn am mynd i stadiwm ac oedd hi'n gyfarwydd ar sŵn a popeth oedd yn mynd ymlaen. Felly oedd hi'n dda iawn, a wy'n cofio'r gêm gyntaf pan athon ni i'r gêm yn Bordeaux. Cwmpodd hi gysgu. Just fel oedd y gêm yn dechrau, dyma hi'n cwmpo i gysgu. Ond wedyn, dyma Bale yn sgorio o'r gic rif. A nath hi ddeffro am ryw funud, jyst achos oedd hi'n gorfod, achos o'n ni wedi neidio lan a pawb yn cadw sŵn. Ond nath hi syth nôl i gysgu. Felly fi'n credu bod hi'n cofio dim ohono fe. Ond o feddwl am hynna, fi'n credu, pan fydd hi'n hun, fi'n credu bydd hi'n hoffi'r ffaith bydd hi'n gallu gweud bod hi wedi bod yna. Achos oedd e'n brofiad eitha unigryw ar y pryd, bendant. Felly ie, ar y cyfan, oedd e'n anodd o ran logistics a pethau fel yna, wneud yn siŵr bod ni ddim yn teithio gormod, bod ni'n cyrraedd y dref neu'r ddinas nesaf gyda digon o amser i setlo, bod hi wedi cysgu digon, bod fi wedi cysgu digon. Ond ie, heblaw am hynna, bendant, pan ni wedi siarad amdano fe ers ni'n cofio'r pethau da amdano fe. Ie, i sut mor pwysig oedd e amdano ti i teithio i Ffrainc, i weld Cymru yn chwarae am y tro cyntaf yn fy mywyd i yn 58 mlynedd yn y pencampwriaeth? Ie, oedd e'n bwysig iawn, wy'n credu doedd na ddim cwestiwn na fydden ni'n mynd. Felly dyna pam, o'n i'n disgwyl,
o'n i'n mynd i fynd beth bynnag oedd yn digwydd. Wi'n cofio nes i bacio rhai pethau fel nodiadau, fel maternity notes, fel nodiadau ar gyfer yr ysbyty a pethau fel yna. A fi'n cofio mynd ar pecyn gyda'n nodiadau meddygol i gyda fi, jyst rhag ofn oedd rhywbeth yn digwydd, ond o'n i fel, wel, fi'n mynd i fynd, ond na i fynd ar hyn gyda fi. Fel teulu, so wi'n un o 4 o blant, mae mam a dad yn dwlu ar chwaraeon ers yn fach iawn. Wi'n cofio ni gyd yn watcho Gem y Cymru yn yr ystafell byw, a wedyn dechrau mynd gyda'r ysgol, wedyn dechrau mynd gyda mam a dad. Ti'n gwybod, teithio lawr yng nghanol yr wythnos i watch y gêm, wedyn gofyn gyrru nôl yng nghanol nos i fynd i'r ysgol diwrnod wedyn. Ti'n teimlo, ti wedi bod ar daith, dwi ddim jyst am biti'r gemau rhagbrofol a mynd trwy rheina i gyrraedd y twrnament sydd ymlaen y flwyddyn nesaf. Mae am biti popeth ti wedi bod trwyddo ers o ti'n 5 oed. Popeth wyt ti'n cofio, y gemau ofnadw ti wedi gorfod reistedd trwyddo. Yn enwedig gyda ni, fel dad yn gweithio ar y teledu, mam yn cuddio yn y gegin, achos dwi methu goddau watch o'n rhagor, ti'n gwybod. So, mae'n anodd esbonio i bobl, fel yn enwedig i'r gŵr yr enghraifft, sydd wedi, mae Lloegr wedi bod yn rhan fwyaf o'r twrnamentau mawr dros y blynyddoedd, ers iddo fe gael ei eni. So i fi, oedd e fel, mae hyn gymaint rhan o mywyd i, ni'n gorfod mynd. So oedd dim cwestiwn. I pam ti wedi cymryd rhan yn yr ymchwil? Pam oedd yn bwysig i ti cymryd rhan ac hefyd rannu'r profiadau? Fi'n credu, o'n i moyn cymryd rhan yn yr ymchwil achos fi'n credu bod merched sydd yn fans o tîm y dynion yn cael ei anghofio weithiau. Achos ti'n meddwl am y wal goch a ti'n aml jyst yn gweld lluniau o lot o ddynion. Ond ymhrofiad un yn wedig yw o fynd i gemau gyda'n chwiorydd, felly byddai'n mrawd i yn dueddol o fynd gyda'i ffrindiau, a byddai ni'n mynd gyda fy nwy chwaer. So ymhrofiad i yw o fynd gyda merched, ac eto yn ferch hi'n plentyn hynna ni. So yn syth pan oedd hi'n ddigon hen, nes i ddechrau mynd â hi, felly yn sydyn oedd 4 ohono ni mynd gyda'i gilydd. A hefyd, mae mam wastad wedi bod yn fan mawr o dîm Pêl-droed Cymru. Mae hi'n gwybod popeth am beth yw'r chwaraewyr i gyd trwy'r amser. Ac unrhyw beth mae rhywbeth yn digwydd, hi yw'r cyntaf ar y WhatsApp i anfon erthygle am beth i anaf diweddara Ramsey neu rhywbeth fel yna, ti'n gwybod. So i fi, mae'n mhrofiad i o wylio Pêl-droed wastad wedi bod gyda merched. A wi wedi cael profiadau dros y blynydde lle wi wedi cael falle ymateb negyddol i'r ffaith bod fi'n cefnogi Pêl-droed, neu bod pobl yn cwestiynu falle pam bod fi'n cefnogi Pêl-droed, ydw i'n neud e i trio ffitio fewn, ydw i'n neud e i trio impresio bechgyn. A wi wedi cael sawl bachgen neu dyn erbyn hyn, fydde'n gweud wrtho fi, ti'n gwybod, fydden nhw byth yn mynd i gêm Pêl-droed gyda merch. O'n i just byth yn deall y mentality yna. Achos chwaraeon yw chwaraeon, a wi rioed wedi deall pam bod rhywbeth yn gorfod bod ar gyfer un peth. Achos wi'n ffeindio fe'n ofnadw o refreshing gweld gymaint o fans gwrywaidd yn cefnogi tîm y merched. Wi'n meddwl bod hwnna'n wych. Felly o ran yr ymchwil, o'n i jyst yn teimlo bod yn bwysig i drafod y profiadau positif wi wedi cael, achos y profiadau positif fi wedi bod ar y cyfan. Falle i helpu merched eraill hefyd sydd falle yn teimlo bod Pêl-droed dynion ddim iddyn nhw. Gallai ddim gweud bod fi'n hoffi Pêl-droed, achos rhyw ddyn ddechrau cwestiynu fi am beth i pam, lle yn aml iawn, dyw lot o ddynion sydd yn cefnogi Pêl-droed, bydden nhw byth yn gallu chwarae Gymru. Ti'n gwybod, ni gyd jyst yn armchair commentators, so mae'n, dyle fe fod i bawb, a wy'n credu hefyd ar gyfer fy merch a fy mab mewn ffordd, bod y ddau ohonyn nhw'n gwybod bod chwaraeon
fel hyn ar gyfer pawb, a mae ei bawb allu mwynhau. O, gwych. O, diolch yn fawr iawn. A dyna beth ni eisiau gwneud gyda'r fideo yma, i canolbwyntio am y profiadau da a profiadau syml rhwng dynion sy'n dilyn tîm cenedlaethol ac y merched sy'n dilyn tîm cenedlaethol. A felly, ni'n mynd i creu fideo gyda'r storiau yma, gyda Export Wal Goch, gyda'r Amgueddfa Pêl-droed Cymru, ac gyda'r Help Sporting Heritage, sydd wedi rhoi arian i wneud y fideo. A felly, ni'n mynd i wneud hwnna dydd 30 Medi, 30th of September. Ac diolch yn fawr iawn, Ellis, am eich amser chi heddiw, ac yn siarad tipyn bach am eich profiadau. Chi'n gallu clywed mwy gyda'r fideo. Diolch yn fawr iawn.